Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Ei, onorá báfile buzí faribá. Itará añárar mani noniyóre Rohingya furaiyé dé. Sorkar duñraiyum, Rohingya hótom gorí felaiyum. Arkanor turamura asé dé ín furai felailé, ar noniyóre tarár bol homi zaibói. Añára bála matafe hókumot gorí faijjum. En hoiyóre itará planning ín yar gom gorí age lóti gorí aiyér. Mogor añáráre Arkanot accílam dé Rohingya ínore miçá dite bicí cúndoijja cúndoijja miçá di diyóre, hotá hoi hoiyóre tará samaliyóre raikké. Kiyá hoitó gilé tará fúçi uçódde thaimor lóti zodi se bagi fa ói aiyédde thaimor lóti háraf hotá hoódde óite ailé Rohingyaye dusára báfa báfibo buli tará bicí cúndoijja hotá hoi hoi Rohingya ínore samaliyóre sibi dóriyóre raikké. Tuáñráre zana zaito nodiyum, ekkuare furai felaiyum dé, en hoiyóre uá, tará bicí miçá di diyóre Rohingya ínore rakí diyé ere bútore.